loves. Good morning, good morning, good morning. So, ayun. Kasama ko ngayon ng buong MTV fan. Tingnan niyo sila. Ta-da! Ta-da! Ang pinakatoyoin sa lahat. Ta-da! Tayo! Tapos lang tayo! Ta-da! Tag niyo na sila. Ta-da! Oy! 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 Wala! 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 Sedan, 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 Bucoy, kadiyot lang, Choy. Calm down. Kadiyot lang. Hangyot. Bucoy! Bucoy! Choy! Choy! Shut up! Yan ko dito. Mami, bebe! Sorry, sorry, sorry. Choy, Choy! Choy! Choy!